Waalaikumsalam. Assalamualaikum, tagak di pintu, bismillah kato dimulai. Ampun jo tobat ka nan satu, rila jo maaf ka nan banyak. Di awal kato nan sapatah, pitiah ka kami tabuakan, ka nan rapek sabah ka kami bayangkan, ka nan banyak salam tajelo ka nan banyak. Karano dek adaik padaun rimbun, dek pusako. Sungguah iyo sabanyak itu, taimbau di kami, taimbau tapuji namo, taucap tapuji gala, karapatan pulo kami nan sapangka. Bakeh karajo nan bajunjuang, saisinyo medan nan di rumah, gadang cundek, tuo jo mudo, bara sadonyo itu ditampek nangko ka bakeh kami nan takana. Samuik sanga tagak di pitih, umbuak umbai budi marangkak, suruah tiba ombak mampek, ka baraliah putuih tagak. Kapado bagindo sambah dipulangkan. Sampai di pulau, bila malah bagindo. Sapanjang kito jo patamon pulau natu, itulah kato nan sabananyo. Tibo-tibo kato takana jawab, tibo-tibo gayuang nan takana. Sakarang tu bana kato nan alun lai ka tajawab, gayuang nan alun lai ka tajawab. Kapado pulau duo sambah dipulangkan. Sampai bagindo. Sapanjang titah basambah bagindo natu, itulah kato sabananyo. Ruih babanang barang tangan, bilah bakati basudah udah. Jikok ka pai alah ambo ka ateh, ka baruahkan alah ambo ka ilia kamudiankan. Jikok ka duduak alah ambo ka sandokan. Tadanga nanyo kaba barito bagindo ka ambo alek. Apo bana alek ka bagindo ambo natu? Sampai di pulau, bila malah. Yo rancak nagari paninggahan, junjuang siriah nan baungkiknyo. Kami ateh namo SMA 1 Junjuang Siriah, kan mambaokan salengkok kayo, yang barasal dari Tigo Dirah, Batu Bajanjang. Kapado pulau duo sambah dipulangkan. Lalu tulah bagindo. Ayo, sabuik tu, ya, siap. Ba, ayo kito mulai tu, ya, pulau. Asa lai dalam bana, bagindo. Mulai, wadai. Balai, balai, basimbang. Sungguah Assalamualaikum. Panonton. Lai kenal jaku? Nan di situ lai kenal dak? Ya, ado. Situ lai kenal? Kamu kenal ndak? Ndak, malah kenal juo. Denai nan bagala Pandeka Legok, urang lalok di hotel, denai lalok di pondok. Urang makan jo fried chicken tangki, denai makan jo bodong. Urang bacakak, denai lalok. Urang mambasuah salak, bini denai nan mangolok. Sakarang ko, aku akan mancari teman-teman aku nan bagala Pandeka Sangai, Pandeka Legek. Udah ke atas ke bawah saya mencari, ilir mudik apo sobok ya. Ado nampak dak? Sepertinya di situ ada mamak sedang baladang. Cobalah saya tanya dulu. Mak, ada nampak friend saya, Pandeka Sangai, Pandeka Legek? Pandeka Sangai jo Pandeka Legek. Iyo tadi. Iyo tu, kawan ko nan manggaduah bini Apak Sari. Oh, palak ambo. Palak ambo ko sabalah siko, ko lado. Sabalah siko, lawang. Sabalah siko, sabalah balakang. Indak itu nan batanyo doh, Pak. Kawan ambo Pandeka Sangai, Pandeka Legek. Ayo masak, ayo. Anak ambo ado barampek. Yang partamo kuliah, yang kaduo SMA. Dak, eh, pakak, Pak. Kawan ambo nak batanyo deh. Indak, indak, indak. Kawan abih, Pak. Yo, beko makan di rumah. Eh, indak, makan sorang-sorang. Eh, angek ni, guys. Hai guys, yang hot new ya, hot new. Manga kalian di siko? Pasti bergunjing. Nah, jadi seperti ini ya, ada berita emas terbaru. Ya. Emasnya itu, kawan saya paling kasarnya paling kalegek. Deh, mamakak sekalian. Nggak ada yang abas di kamu, ah. Cobalah saya tanya sedikit lu. Nggak imbau saya, nggak dua kali saya imbau. Pandeka Sangai. Pandeka Legek. Hai! Mano lah waang masih kencak, tak cando cacang ka paneh. Denai nan mangala Pandeka Sangai, kakak baradik jo mak lepai, urang makan ayam denai makan patai, urang bacakak denai nan marasai, urang bagak ka sabalai. Apo tujuan waang mancari denai? Jadi seperti ini, Pandeka Sangai. Sekarang itu lagi ada acara gebyar pendidikan di Padang. Di manyo? Di mana itu? Wah, Trans Transmart. Ayo. Jadi dari dahulu, dari ketek sampai gadang, kita bertiga di atas ke bawah. Nah, masuk orang. Karena kita ada berdua, kita carilah sobat kita yang satu. Wah, ya, mari lu. Pandeka cari ka sinan, ambo cari ka situ. Ah. Oh, beradu kita. Pandeka ka sinan, ambo situ, ah. Ah. Beradu, yo. Kaki kanan mah. Ah, kanan mah. Apa? Top. OTW. Nonton. Ambo nan banamo Pandeka Lirik. Urang bacakak, ambo mangarati. Kok bauruik acok talawek. Kama lah kawan den tadi baduo? Jadi karajo talempuang kayu. Kayunyo. Nonton. Tahu ndak talempuang kayu? Tahu ndak baa bunyinyo? Bunyinyo kayak apa? Talempuang kayu ko barasal dari tigo lurah Batu Bajanjang. Namo kayunyo ko kayu sapek. Jadi, kami dari SMA 1 Junjung Sirih mambawakan talempuang kayu untuk generasi muda yang lebih maju. Kama lah kawan yang tadi tu, ah? Tek, ni nampak kawan, Tek? Tek, dah tahu, Tek, dah? Hei! Kama kalian baduo tadi? Kama? Aduh, aduh, bentar, bentar lah. Tadi nyo. Oh, mati ya. Parkir sini bisa. Eh, apa kata? Ah, Pak. Ke mana saja dirimu? Ambo tadi di putar-putar lah. Udah ke atas ke bawah saya mencari kamu, nggak bisa bawa kamu. Eh, oi. Iya. Iya. Tuh, gitu. Jadi, ado apo, Pandeka? Ini, Pandeka. Ah, ado apo? Sekarang itu lagi, eh, tenang, Mas, Pak. Sekarang itu lagi ada acara gebyar pendidikan di Padang. Oke, baik, tuh. Di Trasma. Ah, tuh. Dorong air basket. Nah. Main tu, Pak. Kok. Tiap minggu. Kan, lo. Jadi, seperti itulah. Ah, jadi, untuk itu, mari kita kembangkan budaya daerah kita. Let's go.